sonido de la letra C en inglés, parte número 7. Dice, cuando las CH se encuentran juntas, se pronuncia como ch, ch, ch. Y a veces ch, ch, ch. Entonces veamos, por ejemplo, dice chef, shoot, machine, Chicago, chauffeur. Es como Shakespeare, así, ¿no? Shakespeare. A veces, muchas veces, y se va a pronunciar un poquito diferente, ¿no? Así solo ch. Por ejemplo, cheer, chin, chair, champ, change. No es change, no, solo change. Entonces, pues algunos ejemplos aquí. I work as a machine operator. When I am rich, I will need a chauffeur. Soon I will need a new chair. Ok, sigue adelante, muy buena suerte.